Semoga semua sehat selalu dan dilindungi oleh Tuhan Yang Maha Esa, terhindar dari bencana COVID yang melanda ini. Semoga Ibu Pertiwi cepat untuk kembali pulih sedia kala. Seperti kata pepatah, musim dingin pasti akan berlalu dan datangnya musim semi. Dan juga seperti halnya hati kita yang terluka akan sembuh, kita akan bangkit dan berdiri lagi. Rahayu, semoga semua dalam lindungan Tuhan. Salam kebajikan. Om Santi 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 Om.